isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kas iti sigod makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay luktan ken ikkan biag. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig wenno naessem a dumngeg iti drama. Ngem iti naminsan nga aldaw nga agtugtugawak iti arubayan mi, nangagak ti may sa drama a madama iti adengdenggen ti inak. Isu nga rod tinangted iti turad kanyak tapno ipatulod kumet toy pakasaritaan ti biag ko. Pakasaritaan nga amok amang ted adal ken liwliwa kadagiti makangeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Nakaring kayo pa yung gayam, nanang. Katun na. Kit-kitam lang aruden ang madamatin naw ko. Natural ang nakariing ah. At damot ay agin inaw ang nakaturog. Uwa na niya. Katsikangay. Hay, anya day tamot mo. Kasla di ka nagdigdigos iti makadumingaw. Na, saan mo da? Nagdigusak mo titigal mananang ah. Da kayo ganda man. Nagdigos ka, hindi ka mo nagsukat. Nagsukatak mo da. Ang uto nyo. Nagbanglo ang tupay. Ninana ka talaga. Agawid ti girlfriend ko nga dahi di Canada. At dayamot girlfriend mo. Dahi tagit nga minti mati ka na kayo nanang. Awan pa mati yung kanyak. Ay kanupod nung da girlfriend mo. Di nasaya. Adda nga road. Isu nga ikandak man iti igatang ko iti pantalon ken t-shirt. Tapno kasla di sintiak madama pan mga sabat ken guana. Ay, unay kan ay Gerald. Laklakayan ka na nako. Pangaasim ka di at agbalbaliw kamutten. Saan apuro arak ti pangigasgastusam iti kwartam. Agurnong kakidimot para iti masakbayam. Ninanang met, saan nga arak ti pangigatang iti kwarta daw dawatag? Patpatsam, di nakman ululbudan si ka Gerald. Alamot tan ananang, ikandakon. Malawunan, ikan ka intun bigat. Basta in ka maturugan tanay, rabiin. Manang, ang mga no dapat extra cellphone mo dita. Cellphone manan? Sa dino ngay manan tinang ipanam iti-inted ko kang kaidi. Natinag ko nga road, idikuan na LCD mo ten. Natinag mo, no? Intupak mo idinabartek ka. Ah? Saan mo da manang? Panggapwak kumamot ngay amang itupak. Isumat ti kunada. Intupak mo kanong idinabartek ka. Ay na, saan apod no day tamanang? Siyak ti kabsat mo, iso asyak nga ron ti patyem. Saan kat adag iti ibagbaga ti sabali a tao? Saan ka kumangaikan? Angam gaputa maibabaon kamet, ali ited ko tinagsukatan ti kaanakam. Ngam ne, maudin day to'y nupukawan kanda da ulempay, makaamu kameten. Talaga nga awanan namnamaam kanyak. Wan manang, ikare, ay wanak ti cellphone nga itod mo. Rumbang na lang tanay, sayang met. Adon ti sinayang mo a cellphone, Gerald. Nagganas ti biyag. No at da kwarta man niya, Pars. Ay, wala. Hayahay ko naman. Akorder ka manin, Tanayin. Awahanin inuman tayo. Ay na, huston di na inom yo, babaros. Agawid kayo kay Dimiten, tagsara akon. Ay, sana antay. Mangtag ka pa iti inuman may. Taray, narigat ti mabitbitin antay.
Ang matngag paisontay. Kakaiso na nga doon tayo kwarta ni Gerald kita. Wan angam na barbartek kayo. Saan mat nga idaw-dawat. Angam amangan no gapu itinalaos a bartek yaw. Kat adapay dakes ama pasamak kada kayo. Makabasbaso laktupay ki Jane. Di ka kadagda na gante. Tawan da ka sa mapasamak ka na kami. Alaki din, ikan na kami ni Tarak. Ang bayad kami mo't kayo. Ungarot Alan antay. Mangted kan. Ato ti kwarta ni Gerald ita. Di oray ibusin mi pa'y tila ako maara kita. Imelda bakit? Imelda! Apay aya rumyaw. Itay kapay asaw-asaw dita. Anya day jay aya. Ayantay motor ko. Na, jak amu Usarag aya ta motor mo. Taapay asyak ti pagbirukam. Saan aya nga dalaang mat iti nakaiparadaan na? Awan nga rod. Mapanak ko magumatang iti gasol. Ngam awan mo't ti motor. Jak amu Amangan mat no inusar ni Gerald. Daytakan manin ti kunkunakon. O saran na tinay pakada. Anya ngayon to sarak kita. Ay, makapasron na talaga janak mo. Noornungan na kumamot ngamin ti kwartana. Di makagatang mo't iti motor na. Urayom labiitan Amangan no importante tinangusaran na. Importante nga ba't? Tanya kumangay ti importante apapanan na. Inusar naman ang aanapan na kiinom kunam. Isot amok. Mabit lang tawagak ni Gerald lakay. Nasaysayaan pa eh. Ala, awagam nga roday. Ibagam tagong ungatak. Ibagam tayo subli ng timotor tanay. Awan usarik ang mapan gumatang iti gasol. Hay, oo na yan. Tumaktak iti trabaho. Ay, unay mo tinaya. Ay na, ayan tay bagkon. Ay. Apa yan bakit? Agdardaras ka may? Ay na, ni Gerald, na-aksidente ka numanan iti motor. Intaray da iti ospital. Manan? Ay una hindi tatao. Talaga asan ama didigra. Kahit ayan nga ikano di motor. Ay unay kamutan, Romeo. Imbes ajay anak mo ti kumustaam. Saan? Tamas un-una-umpay day ta motor. Kasano? Kat nagtangkan mo't ngamin ti ulo na. Gungkuna na ata saan mo't ngamin ang mabagbagaan. No tiyempo ti ragragsak. Puro dagiti babarkada ng ti kakadwana. Ngam no tiyempo ti rigat. Datayo mo't lang ang pamilya na ti marigatan. Wan, ngam uray no kasta. Anak mo pa'y laang day jay. Anak ta ni Gerald, Romeo. Ala, unan. Kaano pa'y kumaan nga bakakan ka? Kat, kumusta ka nun ni Gerald? Hadya ka mo. Barang ano saan agrabe ti tama na. Sige, tagrubuatak biit. Mapan ko kitaan ija ospital ni Gerald. Gerald, tatang, no awan mo't importante apapanam, agtalinaid ka laang dito'y balay. Di ka pa'y rumrumwar. Uno saan, sumurot ka laangan ija talon, tatulungan na kanagiti matrabaho ijay. Sige tatang, sumarunong akin ton madamdama. Aglaba aklabi, naurnong ngamin timurang ko. Awan sapay kidin isungot ko. Sige, sumarunong kan tong arudan. Urayam ti iluto ni nanang mo, tay balunan na. Mangalakan tumutin iti danom. Wain, tatang. Di mo't adda pa extra a cellphone nyo, nanang. Buludak man pa'y. Isublik mo't lang adagaw sa apaman ang makagatang iti baro. Taapay. Sa di numanan tinangipanam iti cellphone akaititad laang ni manang mau. Napukaw na rod, nanang. Diyak amang sa dino tinakapukawak. Ay unay kan. Manon a cellphone ti pinukaw mo. Namin ano kamutin an aksidente. Ngam natangkan latamot ti ulom. Aginggat ka ano akasta ka anak ko. Urayom ka di pa'y nga dadakdakas ama pasamakan ka sa kanto agbalbalay ha? Ninanang mo, silpon lang ti damdamagag. Ngam nakaadu kayo manin iti sermon. Kasanumot nga men kat di mo matam mo ti mabagbagaan.
Laklakayan kan, ngem di ka mo't agpampanunot. Ay na, apay di kay pala na irwam aya. Talaga akas ta ti biyag ti baro na nang. Ay, jak amukan ka, Gerald. No di ka pa'y laeng agbalbalaw. Amangan no saan laengan a cellphone ti mapukaw mo. No di kat agraman direksyon ti biyag mo. Akin ko kwa kadagitoy bakit? Anya dagita ay alakay. T-shirt ken pantalon man. Barbaron sa ta naka-plastic pa'y lang. Ay, jak amo Amangan nukukwa ni Gerald. No kasta, saan asi ka tigim matang kadagitoy? Saan? No siyak tigim matang ay katapay adamagak pa'y no anya dagita. Hindi. Asino ngay nga ron tigim matang kadagitoy? Ay kat ni Gerald siguro Damag ko ka nagsweldo da ka no iti construction iti Sabado. Amangan no inggatang namut iti bado na at tinasweldo na. Aya, ay kat nasaya at matngarod no kasta. Oray kas kasano. At dalat tamot nasaya at nga inaramid ya anak mo. Dinamag mo kumaan no manuti sweldo na. Tanood dapay na bate. Ibangkom iti savings na. Iti kasta, at dan tumot bunutin na no bilang tagkasapulan. Ay wala niya. Damagag tuman nga agpayso inton agawid. Bareng at dapay na bati iti kwarta na. Isupay nga itinag ko iti savings na. Kasano, Barnes? Adupay ka niti budget tayo dita. Ay ganda dupay Barnes. Agurder kailangan ka di. Di ka agdanag, tas siyak ti makam mo. Sigurado ka? Uwin ko na kalangarudan. Auntie Claudia, mangtag ka man pa iti 2 botelya nga arak. Sige, ikang kapay. Nga maudin da ito'y tanay, rabiain. Amuyo mo't, ada curfew. Agawid kayon, taijay kayon balbalay yung aginaw. Kasano nga Jomar? Adamat ka no curfew. Ato la amin na ta, curfew. Mabalin kayo nga ikan iti arak. Ngam saanan adito'y istor ko ti paginuman yaw. Kasano? Ijay tayo na abalay yung nga ituloy taginom Jomar. Ay, katwalaan pa rin. Day talaga yan. Basta gumatang ka iti adong arak. Kan mga alak ka iti mapulutan. Mayatay. Sige. Adubay mo't kit di kwartak dito ya. Ikatang tayo iti arak kan pulutan pare. Walaan. Iti raman tayo basto pang talong aldaw nga inom parts. Ayaw na. Di uray pa'y makadomingo. Anya, natinag ko nam. Ay naimbag ano saan anabukulan wano nasugatan. Kahit sa dino ngay nga ti ayan na ita. Kasano ti kasasaad na. Ay una yun day tao. Mala, pakibagaman nga raw taagawid pa'y lang dito'y balay. Sige, balasang kaw, katagyabanak. Sige, bye. Asino jay mawag bakit? Kan asino tinatinag adak na kamatam. Ay, asino pa'y kumangay ni Gerald manen Tapay, nan ano? Anya man ang tinaramid na ya? Natinag kano itinagturugan na atugaw ijay balay da Jomar. Idi kita enda, nagdiritso kano meten anatulid iti bakras. Ay, oo na yan. Kumusta ngay gano? Adda kanumot ijay istor anak katugaw. Nabukulan kano, ken adda gasgas ti bukot ken siko na. Ay, kastamot lagi din nakanayon ti madamdamag may papangan ko ana. Nakababayin pa din kadagiti karuba. Ay, wan nga rod makapa-stress pa'y kit din. Makauma pa'y din No san pa'y lang nga matitigra? Jack Amon at talaga Imelda. Nasaya at matanagawid kan Gerald. Tata, ibagaman kaniyak nuan niya ti kayat mo mapasama kiti biyag mo. Ha? Kita man ti kasta nga itsuram. Apay, kayat mo ti kasta? Adda bukol ken adda sugat iti bagbagim. Mangmangan kamit iti inal daw.
Saan mo mat aparikot ti agluto? Tadda kami mo't ngaglut-luto kininanang mo. At damot dagiti kakabsat mo. Nasisingpot kami mo't itikunak. Ngam, apay nga yakas ka. Tata, Okay lang mo't makibarkada ka. Ngam pilim mo't ati pakibarkadaam. Saan adag kita bad influence? Naragsaklat tamot ti biyag nga uray awan ti ato abarkada. Tinapatag, adda pamilyam amang ipatpatag ken mga ayat ken ka. Lumaklakay kan, Gerald. Saan kan nga umububing? Uray da kami ken ninalang mo. Bumakbakad ken lumaklakay kami maten. Kasanukan tulangan intun awan kami anak ko. Asinon tulangan, timang kita ken magisakit ken ka. Pangasim ko ma, tagbalbaliw kan anak ko. Dumngag ka iti may bagbagaken ka. Ngamin, para matlaang ken kadagitoy. Agbalbaliw kan, sakbay amala daw ti amin, Gerald. Nadamag mon kinapasamak kin ni Gerald manang. Adda kanumot di da nagkinaawatan kin ni Arnel, iso nagboxing da. Huwag ka nung nga rod, ngam binuya ka laang mat ni Jomar, di man laang mat naganawa. Wan nga rod makita man no saan pa'y laang agnakam ni Gerald iti dayta na pasamak. Limtag kanu kat ti subsub na. Nabetak pa'y kanu ti kanawan amatana. Ay, kanayon mat akasta, ngam saan latamat nga agnaknakam. Madamdama, adan tumanan ije balay da Jomar. Wano saan, agkakadwadan laang manan nga agiinom ije istor. Wan nga rod sapay makapasurun ti kakas na aklase ti tattao. Sadan tula am mo ti tao no adda kwartana. Ngem no awanen ko kwartam, ay na, di da kan pagan ano. Hay, makapasurun dagita akaaruba. Day takat nga rod, day ta ti realidad ti biyag ako nada. Sapay la kumaa, taag nakamatan ni Gerald. Ay na, awan lat amukon manang. Kat no nagtangkan mo ti ulo na, di na amo ti mabagbagaan. Maumaakpay kit din. Jak amo numaasyanak kung numasurunak iti kastang ugalyan na. Agnakam to siguro inton maladawon ti amin. Kabalang ba'y ka ditag maneho iti motor, Barts? oh yes! Siya, pwede ko ng balay. Kabalak pa'y Bards. Sa anak pa yan, bartekan niya. Natundas pa yung laang, di pa nagkita ko. Ay kada, pagantarong nga rudan at motor mo, tama pantan. Wala. Alam, kumpad kan Bards. Tapat ay ba kong timataw? Uy! Inayado mo sa Barts? Di nga kadagtanang. Takabisado kong tikansara. Relax ka kadilaan, Bards. Kapag nagmaling ako lang maling. Oo, sige. Sige, din baka mo, Jomar. Gusto mo giti. Pamakadahan ng dadagos na Agagatelan na giti palad ko. Marigrig na ka mga baktay-tay ti sugal ay jalamayan. Wala na, Bards. Oras ka, marikrik na tayo pa. Sigurado mga bakta. Alala. Partakam pa yung karon, dagpataray, Bards. When, Bards? Bards! At datra ka mo sa bata, Jomar! Ipaigil mo! Makapit kay panibela palay! Sabihin natin ko na lang. Abay, kasladyak may garang ti may sasakak. Alay ko, nagsakit ti pagbagig. Ay, talaga di mo maigaraw ti may saasakam. Ngamin awanong, pinutad dan anak ko.
Anya? Iso ngamin kanutin na itama itilando. Kat naderder tito lang. Iso akapilitan a pinuteden ti doktor. Anya? Sana lang. Sana po no dayta. Sana. Ay, dayto yun ti kanayon mi nga ibagakan ka, Gerald, anak. No dimngag ka kumakada kami, saan kumamot a napasamak ti kastoy kan ka? Nanang, Jomar, mabaling ko di ang makasakita. Sa dino ti ayan na. Ay, awanan ni Jomar, anak ko. Natayon. Anya? Kaasimot, ta saan na nailasat ti pan naka-aksidente yo. Saan? Saan na mabalin na ito? Sana na. Nagasat ka pa ilang anak. Ngamin si bibiyang kapay. Katsapay la kumata di mon sayangan ti may kadwa abiyag mo iti awan ka estes kan na abanang. Agbalbaliw ka babaen iti aramid. Saan ka nga iti saulaan? Mga barwanan ka para iti napimpintas a masakbayam. Gerald, anak ko. Natay ni Jomar, ket siyak napukaw kumat ti maysa asakak. Ay ayak unay ti bagik, gapu iti kastoy a napasamak kanyak. Makapagnaakmet, ngem artificial ti maysa asakak. Numaminsan mapukpukawan nakpayan iti namnama. Ado ti saludsud ko iti bagik. Kasano akpay itan nga agpamilya. Kasano akpayan ang makaasawa ket kastoy metten ti kasasaad ko. Adapay nga ta mangayat kanyak, adapay nga ta napintas ang masakbayan nga agur-uray iti kas kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald, di mo ay ayan tibagim. Mang panunot kakit di kadagiti banag tapno maliwliwam tibagim. Saan agaputa napukaw mon ti may sa asakam ket mapukawan kametten iti namnama nga agbyag. Ikam iti pateg ti pamilyam, ta isuda ti numero 1 a mangipatpateg ken ka. Saan metket adakes ti makibarkada, ngempilyen tayo kuma ti pakibarkadaan tayo. Usaram ti may kadwa abiyag mo iti nasaya at awagas. Ipakitam ti pudpudno a panagbalbaliw mo, saan laeng nga iti sao, no diket iti aramid. Alakastan pagayam, Gerald, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.
Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin patgan mi a dumdumngeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti kay panagdangdangeg ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a Gerald. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Gerald. Adumeten dagiti nanggagak a drama ditoy channel mo. Adda nanggag ko adanda ni kaparehas toy inak istoryaan ita may papan iti padas ko. Ado ti mangibagbaga a nagasatak kano iti nobyak. Malaksid a napintas, nasingpet, naanos, ken di adalpay. Family-oriented amako na. Banag ajak inikkan pateg kabayatan ti kaadat relasyon mi. Rugyak man ti agsalaysay idi na destino ak e Genueva Ecija. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oy Gerald, mayat manen ti isamam ditaa. Asino ti kachachat mo? Ni Venus? Ni Angie? Wenno ni Kate? Awan ka dagiti imbagang master. Ay, nagloko kan. Di mo ibaga nga adapay manen kabarbaro. Awan master, adda 5 days leave ko. Iso syempre, jay original ti kachachat ko. No kasta, okay kayon ken ni Claire? Un master, amumot kanya kon. Basit lang nga panagdrama, ket okay kami manen ken ni Claire. Nasayat mat nga rod ano kasta. Ang nay, kitam di kaagbalin akampante. Ngamin, amin analabas ket dakas. Numapno ti salop, aglupyas. Ni Master Mat, Ammom Gerald, naglabas akong dagita abanag. Daytoy ket palagiplaeng ken ka. Iti kasta, awan to ti pabasulem, inton dumteng ti aldaw. Hi sweetheart, flowers for you. Ay sus, siguro, addamanen kalukwan nga inaramid mo anya. Iso nga addamanen pasabong-sabong mo. Anya, awan, si Kamat. Sigurado ka. Wen, promise. Okay. Thank you nga, Rod. Awan anyaman na sweetheart. Wow, ha? May pa-flowers si Congressman. Siyempre Ay, kunak nga Rod nga addan sa manen inaramid na. Iso nga adda pasabong-sabong na. Yun lang. Awan nga rod, tinasaya at intayo man kit di mangan. Ilibreda kami. Siyempre mat O anya, o may kakadi, Daphne? Wan ko maang, adamat papananmi ka ni Archie. Nalabit nga agturungan dayjay ditoy. O, di bagam, tamapantayo pa'y mangan. Win nga paiso, Daphne. Ibagam, tamapantayo pa'y mangan. Sakay tumapan itikunam apapanan nyo. Saanan, ang mga makadisturbo kami pa'y iti-date ho. Char! Sika talaga, Daphne. Amom, saanan nga uso day ta date ita.
Tinapatag, napudno kayo iti tunggal maysa. Saan ka di, Gerald? Ha? Ay, kwa? Uwan. Pudnotiin baga ni Claire, Daphne. Iso amapan tayo pa'y mangan. Sakbay amapan kayo iti kunam apapanan nyo kini Archie. Husto ka ti kunak, Gerald. Kunam nga niya, sweetheart. Anay ko! Apay ngagtungpa ka nga eh. Sweetheart tarupam? Ti Ti kunam ka di. Kat makalubam ti kina-chickboy mo iti panangted mo kanya kada kita asabong kan chocolate? Ay, kwa, sweetheart, denggenak ko mamat. Agpalawagak. Anya ti ipalawag mo? Ibagam ka di manen asaan mo nga ay ayatan dagita a babae? Ibagam ka di manen a pastime mula ang ida? Kat siyak ti pudno nga ay ayatan? Claire, Kasta ka dilatan aka na yun, Gerald? Amom ka di ang masaksakitan ak unay? sorry, ikarik. Saanan ang maulit? Promise. Jackson mabilang, no namin ano kan a pinakawan. Madudug unay ti pusok, gapo iti kastangar aramidam. Maumuma ang paikit din. Kumusta kayo matun kini Gerald, anak ko? Okay kami matlaang, nanang. At dagiti gundaway nga aga pa kami. Kaasi ti Diyos, masulbar mi matlaang adagos. Ay, kat nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Apay, awan pa'y plano yaw ngagkalay sa. Saan mi pa'y anapagsaritaan day taabanag, nanang? Kan may sa, planok nga ituloy ti agadal iti lo. No ti panang ituloy mo itilo, mabalin latamat nga uray agasawa kayon taon saan aya? Wan matkit di nanang. Tinapatag, mabindisyonan kayo mataan kas agasawa. Kang runaan ti amen, agbalin aligal ti panagdenayo. Bayan nyo, nanang. Takasaritak to ni Gerald maipapan iti dayta abanag. Wen anak ko, tapno mapagsaritaan tayo matan ti may papan iti panagkalay sayaw. Ay, nagboring. Awan pa'y kachatmat. In-chat ko ni Claire. Ngam saan pa'y mata nag-reply. 2 oras na saan anak ka online. Nalabit ama kumikom iti opisina na. Ay, saan na nakas iti sigod tinobiyag. Kanayon nag-iti ako mustaan. Kanayon nga agchat kan umawag. Damagan na no nanganakon. Kanuan niya ter aramidak. Kanayon nga ag-update no sa dino ti ayan na. Noan niya ter aramidin na. Kano asino ti kadwana. Ita. Awanan. Dandani saan pa yan nga agchat. No jak agchat kan umawag kan kuana. Ay. Ni. At dagayang pus na. 2 hours ago. Ha? At dadamit iti bitch. Ni. Asino nga'y dagito'y kakadwana? Awan mo't itiladawan ni Daphne. Jak, mo dagito'y tinasayaat. Awagak ti cellphone number na. Baring sungbata na ti awag ko. Hello, Claire. Sa dino ti ayan mo? Apay adi ka mat ag-on online. Adda chat ko kan ka. Pasensya kan, Gerald. Adda nga min saan ana plano nga outing mi kadagiti batch ko iti college.
Medyo nakapsot ti data dito ayan mi ita. Kasta ka di? Asino ngay dagiti kakaduam? Adda ka di amok? Awan. Ngem amamuda ka. Ngamin, makit-kita dati post ko tunggal agkadwata. Kasta ka di? Adun sa ti kakadwayo alalaki. Amangan mo't no armanda ka ditan. Saan ka nga agpapaaram Ibagam nga addan nobyom. Ket dandanitan agkalaysa. Oy, Gerald. Sa anak akas kan kanya? Kan maysa, sa anak akas ka dagiti kacachat mo a babae, analakalaang amaal-ala. Idi dayjay. No ita, awanen ti kacachat ko. Inpamaysa kon ti atensyon ko kan ka. Promise. Sigurado ka? Wen ko naklang arudan. Nagbalbaliw akon. Jak ngamin kayat amapukaw ka iti matang ko. Amumag nga ay ayatan ken ipatpatag ka unay-unay. Ay sus, agdrama ka man ako nakon. Ala, sige nga Rudan. Umawag akto inton makaawid ak ijabalay. Agrubrubwat kami ngaminan nga agawid. Sige, sweetheart. Urayak ti awag mo. Agan-anad ka. I love you. Nasayaat mo ta simbangpot kan, Gerald. At na napatag apagsaritaan ta. Anya day ta, sweetheart. Adtoy, basaem tinag-message kanyak. Ha? Anya message? Basaem tapno maamwam. Hello, Claire. Siyak ti ay ayatan ni Gerald. Isu nga pa nga asim ta isinamon tinobyok. Agin inayat kami ket plano min ti agkalaysa iti mabiit. Adaywamon ni Gerald. Talagang sa adya kon mauray ti panagbalbaliw mo, Gerald. Claire, awan kamin kini Jessa. Nabayagan nga awan kami ti dayta a babae. Patyan na kumamat, pang-asim. Diyak amo ti ibagak, Gerald. Nauma akon. Nasaysayat siguro agsinatan. Iti kasta, maaramid mo matan ti kayat mo. Saan, Claire? Jak kayat. Jak umanugot ng agsinata. Si katay ayatag. Huston, nabambanog akon. Kaya't kumatan apaginanaan ti pusok iti sakit amalaklak am kuken ka. Ikarik, agbalbaliw ako na talaga. Idilit ko aminin nga account ko. Mga rami dak iti baro. Ket yakon agiadpay kadag iti babae. Promise. Pasensyakan. Ngam awanan pamatikan ka, Gerald. Awan mo't sigurong ti maibagam. Ngamin, namin ano kamatan a pinakawan. Claire, denggan na kumamit. Pang-asim, agbalbaliw ako na talaga. Ikan na kumapay iti maudi agundaway. Taknusul nitak dagiti nagkurangak. Kasyan na kumamit. Claire. No kasta, pinakawan mo matlaang ni Gerald, bes? Kaslakastan bes. Di namot ngamin kayat ti makisina kanyak. Kasta unay a panagpakpakaasi jay loko. No kasta, sika nga rod at talaga ti love na. Diyak mo Ngam nupod numat lang asyak ti love na. Di na kumapasakitan. Saan mat? Takas lakay kayat nakmat asaksaktan. Sakat paulit-ulit mat ngar aramidan na. Anya kay ti amom, bes. Ang mga nupod numat ang nagbalbaliwan ti nobyom. Paliiwak, bes. When paliiwam, best.
Sweetheart, malagip mo ka ditiin bagak idiken ka nga ag-travel ta abroad. When? Apay? Umadanin ti 6th anniversary ta. Kayat mo ka di nga ag-travel ta abroad. Ijay tang ag-celebrate may kanam nga anibersaryo ti ayan-ayat ta. Anyapit sa ti plano. Kan manungal daw ta ijay. Iti kasta, makapakadak iti opisina. Ag-Tri-City ta, sweetheart. Good for 14 days. Tapno masulit tamat ati bakasyon ta. Okay. Sige, taiso ti ipakadak iti office. Ibagak nga awanak iti lasod ti dua alawas. Wana, aglivak mat iti 2 weeks. Ay na, excited akon para iti pa nag-travel ta, sweetheart. Will you marry me? Gerald? Un, sweetheart. May kariak ka di akapisi ti pusom. Katuan, sweetheart. Yes, I will. Claire, Gerald. agyaman na, Claire. Agyaman na kiti gundaway nga intin mo kanya. Tapno masulnitak dagiti aduan nagkurangak. Awan anyaman na, Gerald. Makitak mati pa nagbalbaliw mo. Iso arumbang laeng apakawanan kan. Apaman ama kaawid ta di Pilipinas. Kaya't ko apagsaritaan tayo ti maipapan iti panagkalay sa ta. Ay na, maragsakan ak unay iti day ta desisyon mo, sweetheart. Kat agyaman akmat. Ngamin, di mo impalubos ti panagsinata. Amumot ngay ayatan ka. Kan ipatpatag ka unay-unay, Claire. Si kalaang ti babae anak kariknak iti kastoy. Kat ulitak manen, ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Ala, husto daytan apa nagpakpakawan mo. Napakawan kan kunakmat. Lipatan tan tinapalabas, kat mangrugi tamanan, para itinapimpintas ang masakbayan ta. I love you, Claire. I love you too, Gerald. Ay, unay kan, anak ko. Anya dayto yan nga inararamid mo. Kunakman no agkalaysa kayon kan ni Claire. Akas itiinyawag mo idi kanyak. Nanang. Kasano pa yan daytoy? Idarumda ka kano ti pamilya tinasikugam nga estudyante. Saan la dayta? Paikat da kapay iti serbisyo. No di mo ikalaysa ti anak da. Nanang. Tulungan da ko, ma. Jak amo ti ramidak. Mariribukan ak unay. No di kan tumat ngamin mabagbagaan. Anya ngay ita. Dakdakkel kat nga ro da parikot. Nanang. Tinasayaat. Kasaritam ni Claire. Ibagamkan ko ana ti amin. Anya? Nanang? Sigurado ang masaktan man ni Claire. Jak lakit ti kabailan ang makita ngagsangit manantay ayatak gapo kaniya. Ay, kat talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod. Adda ditan. Nasken nga aklunam no anya ti agbalin a desisyon ti nobyam. Adda ken ka nga agpili no anya ti kasayaatan nga aramidem. Desisyon mo dayta, anak ko. Kat, anya nga ti planom, Gerald. Jak amo, Claire. Mariribukan ako, nay.
Siguro, talagang aging galaangan dito iti love story ta, Gerald. Ha? Husto mo't siguro ti innam atawan a relasyon ta. Inayat, kan impatag kamat iti kastaunay. Panagkunak, awan mo't siguro tinagkurangak. Inaramid ko mat amin, tapno agbayag ti relasyon ta. Ay, Gerald, takdaram ti inaramid mo. Angam Claire. Jak ay ayatan tayo di ababay. Sikat ay ayatak. Jak kayat asyak ti agbalin arason. No apay nga adda ubing nga awan mabangunan na nga ama. Pakawanan na ako, Claire. Sorry. Sorry talaga. Talaga siguro. Asaan adat at agkagasat. Isungaklunan tanti amin. Saan? Sikat ay ayatak. Iso asi ka nga ruti kalaysak. Urayan nak. Urayam ti panagsublik, Claire. Agsubli ak nga agsubli. Orno sa klag ti may papan ka na kami kini Sylvia. Saan, Gerald? Ikalaysam ni Sylvia. Gaputa day ta ti rumbang. Panunutam ti trabaho. Dagdag kala pa kaibabay nam. No idarom kan paikat da ka iti trabaho. No pa'y nasakit. Masapul nga ikalaysam tinasikugam. Agyaman ak ta pinatgam ti panagsinarak ta, Claire. When, tadagulik kamot ngamin. Kat, kumusta kamot kan? Kumustan ti adda pamilyana? Amom ka ding aging gaita. Kat sikapay lang ti pitpitik to'y pusok. Adday ta ka manan, Gerald. Laglagi pa mga dan asawam. Iso asaanan arumbang nga ibagam ti kasta kanyak. Ti asawam, ti pagibagaam iti dayta. Katsika, kumusta ka matan? Intuloy mo gayam tinagadal itilaw. Kanayon ko amakita dagiti pos mo. Agyaman aga. Gapo ta oray kas jeti napasamak ka data. Ket dinak in black, wino in unfriend. Awan mo ti makagapo, tap na aramidak ti kasta. Kanmaysa, naklon kon ti amin at talaga asaan adata ti agkagasat. Siguro, adumat ten ti agar-aram ken kanya. Adumat ti makitkita nga aghahart ka dagiti post mo. Ken adu dagiti agkom-comment. Di mo kunaan nga agselselos ka. Claire, Laglagi pa nga awanan karbangam nga agselos. Pudno nga agar-aram da, angam awan pa'y panahon ko para iti dayta. No ita, nakafocus akpay lang iti panagadal ko. Kaya't ko ngamin ti makalpas iti low. nalaos ti pa nagbabawik. Ngaman yan. Tatalaga nga awanan maramidak. Masaksakitanag. Ngam, maragsakan akparagan ka. Igad mo nga ti agadal. Iti kasta, ket maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyak. Nga uray saanan asyak ti lalaki nga adda iti sibay mo. Pasensyakan. Ngamin, sinayang kung dagiti panawan nga enpay mo. Amok ngagbasbasol akon iti kastoy nga aramidek. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Akanayon mo kumaalaglagipen. Nga dakla ang ditoy, para kan ka. Kat si kalaang ti babae nga ay ayatak.
aging gatong palbihag. Wen Miss F. Inkasar ko ni Silvia. Gaputa saan kanu akayat dagiti dadakkel na ama ibabain ti pamilyada. Nakisarita ak nga arigluan mi ti amin ngem saan da ngayon mannugot. Gaputa jakmet kayat ti maidarom kan maikat iti trabahok tinungpal ko nga rod ti kayat da. Tinasakit kalpasan ti panagkalay sami naalisan ni Silvia. Ngem naamuak nga ingagara na gayam nga iparagrag gaputa di na kanu kayat ti agsardeng nga agadal. Nagsakit tinakam ko iti kasjay nga inaramid na. Kanayon kami nga agapa kan kanayon na nga ibaga nga agsarsarak kami kanu ni Claire nga uray saan met apudno. Gapo iti dayta jakon agaw awid ijay balay. Nagabangak laangan iti apartment ko. At least dito'y tanasimbang ti panunot ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti kakabsat adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Gerald. Ken ka pagayam, Gerald. Mariknak ti panagbabawim. Nasakit ti agbabawi. Ngem naladawan ti amin. Awanen maarami dampay. Alaket pakawanem ti bagim pagayam ko. Patsyak nga inot tumatlaeng ang makaginawa ka. Awan ti karbangan ti asino man amang husga ken ka. Taamin tayo kat managbasol. Justo ti mangukom kada tayo amin. Dayawan ka gaputan na amiris mo tinagbasulam. Kasta talaga ti biyag. Nasken nga awatem dagiti mabalin a mapasamak. Adda kasukat ti basol. Pakawanem nga rod ti bagim ket ornosem ti pamilya a binukal mo. Alakastan pagayam Gerald, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Insurat para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Sharon. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Simple laeng ti adda a panagbiag mi. Ngem uray no simple laeng makunakmet a naragsak. Ngamin napnuan ornos ayat ken pannakaawat ti pamilya a binukal mi ken ni Wilbert. Ngem gapo iti pannakalugi ti kumpanya a pagtrabtrabahuan na, napagnumwan mi nga agabrod laangan daytoy, tapno adda gastusan mi iti inaldaw, ken para metlaangan iti panagadal dagiti dua nga anak mi. Kas kadagiti kaduan nga asawa ditoy Pilipinas, inanusak ti liday ken iliw ti mayadayo iti asawa na. Kanayon ko nga ibaga iti panunot ko apara daytoy kadagiti anak mi. Kang runaan iti amin para iti masakbayan ti pamilya mi. Rugiak nga rudan ti agsalaysay. Saan akasta ti agdrawing iti balay manang? Dapat dakkel ti tawa na. Saan akasta? Nagbasit! Ah? Isungarod mo ti kayat ko, ading. Saan anapintas akitaan manang no basit ti tawa ti balay? Kitaam to'y in drawing ko, oh. Kastoy nagdakkel ti tawa na.
iti kasta makalangap ka iti presko nga angin. Kayat ko nga rod ti basit atawa tapno kasla sosyal akitaan. Anya na ito anak ko? Kasla damat kontes. Mangag pa dya arubayan ti katawa yo. Daddy, kita am ti drawing ko abalay. Inton dumakkelak, kayat ko ti agbalin nga arkitek, Daddy. Ha? Agpaiso? Wan, Daddy. Ay katmayata. Katinton may sagang ton nga arkitek. Padakkelam to matan to'y balay tayo. Wan Daddy. Saggay sa tayon to iti kwarto. Sigagay matglay sa anak. Anyan tumati kayat mo pagbalinan. Kayat ko ti agtrabaho iti hotel, Daddy. Ay katuan Ore anya pa'y tarapahapyo anak ko. Laglagi pa nyo. Nga da kami laang kinimami yo anak kasuporta kada kayo. Anya ta inig ka mam nga envelope, lakay? Ay, notice of termination bakit? Anya? Anya ti kayat mo asawaan, Wilbert? Ay, awanin bakit? Natuluyan analogi ti kumpanya pagtrab-trabahwak. Awanin. Nag-closean. Anya? Kasano tayo pa'y itan, lakay? Ay, diyak mo bakit? Ang diyak mabalin ti basta sumukulatan. Diyak kaya't ang makita dagiti anak ta mapukawan na kitinamnama. Gaputa awanin pagtrabahwak. Pudno ka di tinangag ko, Daddy? Awanan trabaho yo? Glay sa anak. Owen, pudno tinangag mo anak. Ang amsan agaputa na pukawan na kiti trabaho. Kat mapukawan matan itinamnama dagiti arapabyo. Di kayag danag. Tauraan niya ti mapaspasamak. Agsapulak iti pagtrabahwak, anak ko. Bakit? Nakasaritak ni Pare Edwin. Adda kanu bakanti ang mabalin ang ma-applyan iti kumpanya pagtrabahwan na ita. Dakkel kanu ti sweldo ijay. Ni Pare Edwin kunam, lakay? Wen, Di mo't adda ijay Taiwan ni Pare Edwin. kasta nga rod bakit? Di mo ibaga nga agabrod ka. Katwan awanin ti dadunga pa pagbilyak bakit? Nasken nga umadayuak. Tapno matungpal ti arapaap dagiti anak ta. Ang Wilbert. Bakit? Masapul nga agsakripisyo ta para itinapinta sa masakbayan dagiti anak ta. Saan lang nga na ita? Tapno damot lang ang gastusan nyo iti inaldaw. Wilbert. Inton bigat matlang. Rugyakon nga ilakad dagiti papeles ko. Bakit? Agmay sa bulan gaya, tinapalabas. Manipod na pan ijay Taiwan ni Wilbert. Wen nga rod tatang, nagbiit ti aldaw. Kag, kumustangay ka no ti trabaho na ijay? Okay laang mat ka no tatang. Kinapudno na, kalkalpas mi laang nga nagsarita. Nasisingpet ka no mat dagiti katrabahuan na. Dayjay laang ata medyo maikawa ka no. Ay, kitwa na. Normal laang may kawa. Ngamen, sa bali apagilyan ti ayan na. Sa bali ti kultura ijay. Wen nga rod, numaminsan kasla pa nagrikna na kanukat agmay may salaang ijay. Nang rona kat sa bali ti sauda ijay. Normal lang dayta kunakmanan. Nang rona kit italaang amay adayo kada kayaw. Ay, wen nga rod. No kastoy arumabiin. Kasla urayan mi pailaang ti isa sangpet na. Kailiw mi amang agtiboses na. Tunggal sumangpet nga aggapo iti trabaho na. Talaga akasta anak ko. Saan analakat ag sakripisyo? Iso asapay lakuma. Taikam iti patag ti pagrigrigatan ti asawa mi di abroad. Kang runali ti ameng. Rumbang laang agbaling ka na tibker para kadagiti anak yaw. Wen tatang, uray narigat. Masapul nga agbalinak anatibker para itinapintas ang masakbayan dagiti anak mi. Glaysa! Chloe! Umay kayo anak ko! Umawawag man hindi amayo! Hello?
Kumusta na kita ipagpatag ko? Hello, Daddy! Kailiw da kauna yan! Kailiw kayo matuna yung kiniading mo anak ko. Okay, kumusta ti panagadal niyo? Okay lang, mat, Daddy! Sika nga Chloe iha. Kumusta ti panagadal mo? Okay lang mat, Daddy. Medyo narigat ti mathematics. Ngam ikarkarigatak. To'y takot ti kay ko kada kayong anak ko. Oray ka sa ti kinarigat na. Ikarkarigatan nyo lang ta. Agadal kayo ana imbagwan. Ngamin, dahi tanto tagbalin apuunan nyo into nagpamilya kayong tumatan. Wan, Daddy. No adda assignment ko, tultulungan nak ni Manang Glaysa. Very good anak. Kasta tinasaya at asursuro. Ag tinulong kayo akanayon. San kayong agap-abawan? San kayong agsuksukir? Tungpalin nyo tibaga ni mami yo, okay? Wan, Wan, Daddy. Lada barigot, ibagayo kin ni mami yo. Wano saan, awagan da. Laglagi pa nyo kumakanayon nga ay ayatan kin ipatpatag kay unay-unay anak ko. Wan, Daddy. Agan-anad kayo akanayon ditawan? Wan, Daddy. Agan-anad kamot akanayon dita, lakay. Apay ngay nga awan mo't din mauray ko nga awag manipod kini Wilbert. Manong aldawon ajak makontak. Diyos ko, pangaasim ka di tatarabayom ti asawak. Ilisim ko ma iti pagpagadan na. Di mo ko mabaybayan ni Wilbert. Pangaasim, Diyos ko. Mami? Apay nga'y asaan mat unayan nga umawawag ni Daddy? Wan nga rod kailiw ko ni Daddy, Mami. Ha? Ay kwa, pasensya kayon anak ko. Busy pa'y ngamin ita ni Daddy yo. Ado ka no ti matrabaho. Kanayon nga overtime. Iso ano umawag, nakaturog kayo mutan. Ibagam ngamin tarabi iti biyernes nga umawag, tauray mapuyat kami, Mami. Wan nga agpayso, Mami. Kaya't mimatan makasarita kan makabidyo call ni Daddy. Sana balit awan mat klase iti Sabado. Sige, di kayagda nag-anak ko. Taibagak to day ta iti amayo. Thank you, Mami. Mangantayo nga rodan tani. Addan sampay aramidin yung assignment yo. Wan nga rod, Mami. Nagado ti assignment ko. Aglay sa anak, tulungan pa'y laang ni ading mo, Wan? Wan, Mami. Madanagan ako na yung tatang. Manungal dahon asaan nga imawawag ni Wilbert. Amangan man no busy lang iti trabaho na anak. Tatang, oray busy day dya iti trabaho na. At dakit at dalat ta oras na para kada kami iti anak na. Maawatak ti marikrik na manakaw. Hanggang di ka kami nagpampanunot iti negatibo Relax ka lang ka na. Patseg umawag tumutlaang dayday. Sapay awan amok mabalin ko akontakan ijay. Jakmat amo ti numero ti kumpanya pagtrabahon na. Mala, i-relax mo lang ti panunot mo, anak ko. Ang mga numot no nag-overtime lang. Wano saan, ang mga no nagka-problema iti signal. Umawag tumot lang dayday kung naktubay. Hello, Wilbert. Sika ka din ni Sharon? Ti asawa ni Wilbert? Wan, sino ka? Siyak ni Lisa. Atrabakwak ni Wilbert dito'y Taiwan. Kasta ka di? Kumusta ti asawak? Okay lang ka di ni Wilbert? Mabalin ka di akasaritak ti asawak? Adanas ka na maamuam, Sharon. Kinapudno na, nabayagan akayat ko nga ibaga daytoy. Angam itaakla ang anaadan iti gundaway. Anya dayta? Ada relasyon mi kini Wilbert. Anya?
Manong abulan matan nga agdandan na kami. Saan? Saan ang maaramid ti asawak na ita? Amok amasaktan ka? Angam pasensyakan. Tsak nga minan kabaalan nga ilimad pay. Nasaysaya at matlaangan ama amuam, iti kasta saan kan amang namnama pay kini Wilbert. Saan? Saan apod no na ita? Saan? Ay, kaasi mo ti anak ta, Pedro. Saan na deserve ti kasya ang mapaspasamak itakan kuan na? Ay, wal nga ron Awanan bayan da dya, Wilbert. Sapay babae pa'y maangarog dagiti apo ko ta. Ay, nagalas kat ti kasyayan nga ugali ti manugang ta. Naku, nampay bakit? Idadda dito ay nakaslasan to. Nakasingsing pa. Responsable. Napadasa na lang tinag-abroad. Namimpinsan mo ito na nagbalew. Ayop day dya, Wilbert. Agasam man tayong bati na laang gayam ti pamilya na gapo iti babae. Ay na makapahay blood lakay. Malala. Baybay amon bakit? Ti kasayaatan nga arami din ta ita. Tulungan ta ni Sharon ang mga iwan. Kan mang bagbaga kadagiti anak na. Wan lakay. Day tamot laang ti kunak. Kabayatan anapig sa tapay. Tulungan ta ti anak ta amang padakkel kadagiti apo ko ta. Husto ka bakit? Patsek asaan da tayo abaybay anti Diyos. Mamati ak nga ure awan ti amada. Kat dumakkel da anasaya at kinresponsable nga anak. Hello. Pasensya ka, Sharon. Sorry, no itak lang nga nakaawag. Nasaya at matemawag ka. Manungal daw mat nga inururay ko ti awag mo. Sharon. Ita, kayat ko amangag amis mo manipod kan ka. Kayat ko amangagan iti mismo abibig mo. Pudno ka di nga adda ka denden nam di ta Taiwan, ha? Sorry, Sharon. Sapay la kumata mapakawan nak. Wen kan saan laang tisungbat akayat ko amangagan manipod kan ka. Iso asong batam iti diretso ti saludsod ko, Wilbert. Wen, Sharon. Pudno nga dan ka denden nak dito Taiwan. Kaano pa'y? Kaano pa'y, Wilbert? Talo bulan mo din nagdindin na kami. Sorry, Sharon. Diyak ang gagara ti amin. Sorry talaga. Sorry? Tapno ibagakan ka. Saan nga aksidente ti pananglipot mo kanyak, Wilbert? Pinilim day ta. Kinayat mo, iso alino ko na. Amok day ta, Sharon. Kat pagbabawiyak day ta nga inaramid ko. Nupod nung agbababawi ka. Apay nga rod nga aging gaita. Kat dindin na ang pailaang day ta babae, ha? Sharon. Ito, agpili ka. Da kami kadagiti anak mo. Wano ti babaim di ta Taiwan. Sharon, masikog ni Lisa. Unya. Day ti makagapo. No apa ajak mabalin na basta talikodan lang ta ni Lisa. Kada kami kadagiti anak mo. Kabailan da kami at talikodan gapulaang iti day ta babae. Kasta ka di, ha? Wilbert! Sorry, Sharon. Sapay lang kumata mapakawan nak. Di gagdanag. Nauray adan ka din nak ditoy. Ikarigatak lang ti ag sideline. Iti kasta. Makapawitak iti allowance yo. Ha? Sige. Takderam day ta desisyon mo, Wilbert. Kat sapay la kumataawan to ti pagbabawyam intundum ten ti mauding aldaw. Imbagam ka din kadagiti anak kayo ti sitwasyon nyo itakin ni Wilbert, anak kao. Saan pa'y tatang? Aginggat ka ano nga ilimod mo ti maipapan iti amada. Aginggat ka ba ulak, tatang? Ay, Diyak kaya't amasagtanda, tatang. Amangan kit di no maapektaran pa iti panagadal ta. No bilang ta maamuan dati inaramid ti idulwon da unay nga amata. naimbag man, tadida ka sa ludsudan no apay asaanan nga umawawag ti amada. At damat dagiti gundaway nga agsaludsod da, tatang.
Ngam ibagbagaklat nan abisi ti amada iti trabaho. Ibagbagak nga adda iti field kat awan ti signal ichay. Ay, narigat ti kasta anak ko. Amangan no karkaro amang namnamad ah. Narigrigat iti riknak kas maysa nga ina. Ti makita dagiti anak ko nga agsangsangit gaputa imbati idan ti amada tatang. Saan mo ang masapul nga akon amin asakit nga agmay sa anak ko? May saak nga ina tatang. Iso ano kasapulak ti agulpod tapno maprotektarak laang dagiti anak ko. Aramitak. Ada akong dita anak ko. Ngamlaglagi pam adong tengtumot lang tal daw. Ama sapul ama amuan dati kinapudnaw. Glaysa apaw. Lola? Chloe. Lola, Agadal kayo an naimbagwan. wen Lola. Kang runaan iti amin. Di yusuk-sukiran ni mami yaw. Denggan nyo ti anyaman nga ibaga kan ibilin na katakayawan. Wen Lola. Laglagi po nyo ang naragragsak matlaang ti may sa pamilya no agbalin kayo ang natulnog. Igaid yo ti agadal, taday ti kinabak nang asaan to apulos am apukaw. Daitan taw ti agbalin a pundasyon nyo para iti masakbayan nyo, apo. Aging gayta jakpay lang impakpakaam mo kadagiti anak ko ti sitwasyon mi iti amada. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay nga agmaymay saak, ket damdamagek iti bagik no anya nga taaya ti nagkurangak. Anya nga taaya ti nagbasulak, taapay anaaramid ti asawak ti kasjay. Puspos kulak payan ti rupak amang i-text paylaang kani Wilbert tapno awagan ken kumustaan na kumamet dagiti anak mi. Umawag met ngem sagpaminsan laengen ken diretsyon kadagiti anak mi. Agpawpaw itmet ngem saanen akas idi, isuan nagsapulak meten iti panggedak, ngamin kurang meten nga agpaay kada kami ti it-ited na. Nang runa ket adda meten iti kolehyo dagiti anak mi. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sharon. Ken ka pagayam Sharon. Kas itinakuna ti amam, saan anasken nga akwam amin asakit nga agmaymaysa. Ti kasayaatan nga aramidem ita, kasaritam dagiti anak mo. Ininutam nga ibaga kadakwada ti pudno a sitwasyon nyo iti amada. Laglagi pam nga awan basol mo iti inaramid ti asawam a pananglipot ken ka. Pilyam ti bumangon manen, dawatem ti pannarabay ti apo, iti kasta ket tarabayan na ka iti amin a planom. Alakastan pagayam Sharon, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.